Welcome back to my YouTube channel, Bikash Terang. So guys, pini nanglitum aphan isi paklang labangke isi technical lalo, isi LED bulb kahingno tang kosonsi kabonai ma, lalo nanglitum aphan asap ko paklang ponji pu neli sitame kecharli lang. Lasi neli sitame, jo, LED bulb lahenlo. Lasi la turhik ma turtedet sitame ma turhik asa u turhik pu met miri met riri ma ason met chok ason dodo tahai nangtum along sitame. Lasi so lahai LED bulb varvepin pen akehingno akimi kapinchong koson ma. So laso aphansi nangtum aphan tame neli asap u paklang ponji mate neli sitame kecharli ponpo. Lasi ladak neli kabonai along mate kasemar along kechokche kelele do-an tame nanglitum diya pu pusi ning chetheklo. Lasi to tangte pangcheng pon-ik nang. Lo, lasi neli dak kesik-po. Guys, lake jo. Ami hedi, ami ave. Asap ta ave jo ami. Atu bihek. Lasi laso. Okay guys, lasi jo. Atur bihek. Di. Kadokave sitame thek pon-ik longlo. Atur bihek jo, atur avepin jo. Asap tu vet. 0 point ta alight aphan tame bi mukchot ang lasi. Lasi laso solution kosonlo labang neli paklang pon-ikpo. So, si chong pon-ik non. Okay guys, lalo jo. Lasi neli laso ahom abangke hek nangkokpo athema konatsi kehingno, kolo abangsi kehingno ma labang neli test-ik nangkok apot. Lasi neli labang hek-ik joklo jo. Atur avepin jo. Lahai tha. So, lasi neli kolo abangsi kehingno ma labang neli nangtum aphan tame paklang pon-ikpo. Lasi test lo jo. Seta la kali. Athema ladak abal hedi. Alo abal isi isi longri lasi lasonthot. Jo, lahai tha. Neli a-sample abang paklang pon-ikpo. So guys, lasi lasonthot a-wire sodo nangji. Lasi lapu a-wire ahin abang so labang chetchet nang athe, laso arlo abangsi kenangji. Lasi tame pusitame didik plot noi. Lapen te laso a-wire abang dui klum non, lapu ho. Lapuson dui klum nangji. Lalo. La neli kepinchong abang lo. Athema labangke neli hengdak ladak lik detlo. Labangke lik ke, lahai tha. Lasi non neli test-ikpo kolo abangsi kehingno ma. Alight lo lake. Lata hingno-ik ye. Lata hingno-ik ye. Ladak isi problem do. La line no. Jo. Lahenlo problem do ke, lasi ladaksi isi problem klang-iklo. Ladak neli alight pinsi tas-iklo jo. Ladak alight pin laso ateng pulote, jongsi ami thethe pulote ladak problem ave-iklo. Lasi ta ave-iklo. Lata ave-iklo. Okay guys, lasi problem dolo. Lapu adusi alight, alight atokbor tokbor mati di. So light si isi problem klang-iklo. Lalek non jo. Ladak ta problem ke klang-iklo, lasi laso solution abang kopilo. Labang neli nangtum aphan tame paklang pon-ikpo. Lasi to labang switch bon-ik chek nang, athema neli ladak isi soldering bonai-ik nangji, lasi neli lapu switch bon-ik chekpo. To tangte neli laso solution abang klem-ikpo, laso la aba abo bulb abang hek-ik jokpo. Hek-ik joklo. To tangte neli laso a-solution kopilo klemji labangke nangtum aphan tame paklang pon-ikpo. So don marli, lasi non paklang pon thekpo neli. Dak lo. Neli laso akehingno a-bulb abang ke neli phalangno-ik nangkokpo. Lapu-ik lo, nangning lo. Okay, la neli phalangno-ik dak lo. So, laso light si kehingno problem lo, lasi labang neli hek-ik jok lo. Lapen te. So, dak abang neli la pacherap-ik thipo. No? Lasi neli dak pacherap-ik thiplo. So, la pacherap-ik lo. Ante non neli labang test-ik nangkokpo. Okay, lasi non neli la pacherap-ik, lasi non labang test-ikpo. Oh, okay. Okay, neli test-ikpo. Okay guys, lasi theklonglo. Non neli abang klem pon-ik lo. Lasi la non neli power off tik lo, la line lo. Okay guys, tomo pen non theklonglo atur bele-ik lo. Lasi, so guys, lasi non neli abang labang bonai-ik lo. Okay guys, lahenlo atur te do. Oh, lahenlo. So, tomo pen non koson lo feelings atur ke non abang atur thek-et lo lasi. Lahenlo jo atur ke. Lasi don jo, atur thekpik, mate klarpik lo. Lasi don marli atum, lapuson thakthak si nanglitum ahem along, mate LED bulb, lason akehingno tang ado tahai lasi lason akehingno tang a-LED bulb do pulote, nanglitum la non neli keklem asonthot nanglitum klem-ik non. Lapen te jongsi keklem pen jongsi hingno dak pulote neli comment box along pachini-ik non, neli un-an ke nanglitum aphan sitame than pon-ikpo. Lapen te lalo, lasi non neli sitame la-an nanglitum aphan paklang pon-ik lo, kosonsi keklem nangji ma, kosonsi pacherap nangji ma, la easy pik. Asap o nangli rang do-ik nangpo, ladak pacherap nangpo, la avelo lasi lapuson thak LED bulb nanglitum kehingno do pute varve pin pen, phalangno ni pin pen, nanglitum tangka padamde pin pen, lapuson thot akimi LED bulb kosonsi kasemarji ma, labang ke non neli paklang pon-ik, lasi so teng nanglitum tame klem pon-ik non. Lasi don marli atum, lasi neli channel ta subscribe kelang pute subscribe-ik tha. Lapen te bell icon ber-ik non, lapen te comment, share, like, tingni-ik non he. Lasi share-ik detlote non puthot kevangji video aphan sitame nanglitum ta chonghoi-ik non, lapen te neliphan tame subscribe-ik ra ansose aphrang nanglitum aphan ansose paklang pon thek, kaprek kaprek paklang pon thekji aphan, nanglitum along te neli hirjume chehang, mate hirjume chehang lo, ma lapen te ansose neli kethekji aphan nanglitum along si kejoi chohang-ik lo, nanglitum tame ansose nangthan pon-ik bom non, mate neli kechokche kelele do-an tame nanglitum diya-ik tha, lalo, lasi pini non laso episode abang ke la-an avelo, lapen te next ado thelang, kaprek, lasi labang ke chonghoi-ik non.